وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, олимпиаде ваха мегий, олимпиаде цу юкъахь дакъа лаца мегий, и дакъа хӀун ду аьлла. Шеко а йоцуш, вайн дуьххьара хаа деза цунна жоп луш, олимпиаде вахар и ша дерриге ширк хилар, АллахӀаца накъост вар хӀума хилар а. ХӀунда аьлча шена дуьххьара и схьадоладелла долу хӀума иза Грецера ду, иза маьлхий дела, хӀокхуьнан дела, эцуьнан дела бохуш, цуьнан шадолу хӀуманаш-м дийца дегаза боьха а ду уьш. Гуттар а чӀогӀа цхьа маӀа ширк шайгара схьадаьлла, маӀа ширк шайгара даьржина ду иза. Цул совнаха, олимпиаде долуш долу и хӀоззарчий дарий, хӀора хӀозза цхьацца делан цӀарах аьлла ду церан. И пхи хӀозза барий церан, хӀора цхьацца делан цӀарца аьлла ду церан. Цу кепара цара шен юьхьанца а дуьххьара айинарг, лелош дерг иза ширк ду, АллахӀаца накъост вар ду. Цундела цу юкъахь хилара иза мегаш дуй аьлча, иза мегаш дац, мегаш ца хилар совнах, цул совнах иза АллахӀаца накъост вар ду. Таханлерчу дийнахь кегий нахана юкъахь керста нах чӀогӀа даржийна ду хӀума, хьан къонах мила вац, сан къонах Дори вай, хӀара вай, тӀаккха чӀогӀа леташ верг, чӀогӀа мийра тухуш верг, буй тухуш верг, водуш верг, иштта кхидӀа а. Цу кепара бусалба нехан баккъал болу къонахой, баккъал болу сий долу нах, уьш ша бусалба нахана, кегийчу нахана бицбалийтина цара. Ткъа амма Ӏакъидат жайнашкахь хьадуьйцуш дерг вайна хӀун ду аьлча, уггар хьалха Къуръанан чохь а АллахӀ Дала боху: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Ша реза хилла ийман диллина болчу нахана хьуна диттан кӀелахь чӀагӀо еш хилла болу аьлла. Цигахь буьйцуш берш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо йина болу, байӀат дина болу сахьабаш бу, радияллаху Ӏанхум. Абу Бакар, Ӏумар, иштта кхидӀа берш, радияллаху Ӏанхум, иштта Ӏусман, Ӏела а. Цо гойту вайна хила безаш болу къонахой, уьш ша хьан къонах мила ву аьлча, уьш ша Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, уьш хила безаш бу вай. Уьш безар хила дезаш ду вай суннат. Ӏабдуллас хьа ма даладара Шарх Усул аьлла долчу жайни чохь: حب أبي بكر وعمر ومعرفة فضلهما من السنة аьлла. Абу Бакар, Ӏумар а везар, и шиъ вовзар, иза суннатах ду аьлла. Иштта хьадийцина ду кхечанхьа а, Абу Бакар, Ӏумара вовзара фаридат ду аьлла. Иштта кхечанхьа хьадийцина ду: حب أبي بكر وعمر رضي الله عنهما ومعرفة فضلهما من السنة аьлла. Абу Бакар, Ӏумар, и шиъ вовзар, и шиъ везар, иза суннатехь ду аьлла. Кхечанхьа кхин чӀогӀа аьлла ду: من جهل فضل أبي بكر وعمر رضي الله عنهما فقد جهل السنة аьлла. Мила валахь а, Абу Бакра а, иштта Ӏумара а цаьршинна дикалла шена ца девзаш верг а, эцунна суннат ца девза аьлла. Таханлерчу дийнахь бусалба нахана, кегийчу нахана хаа дезаш дерг хӀун ду, цара хьегна долу къа. Хьажал, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, шен ша болу бахам дӀабелла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо иза бусалба дин даржош, дӀахӀоттош къахьегархьама. Ӏумар иштта, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта Ӏусмана а, радияллаху Ӏанху, эскарна тӀейогӀу хӀума яц, яа хӀума яц аьлча, кхоалгӀа да эскар дузийна цо. Юха цул совнах Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Фарис эшийна цо пачхьалкх. Иштта кхидӀа йолу меттиг Шам паргӀатъяьккхина цо. Аьлча пачхьалкх шорйина цо. И ву вай къонах. И ву чӀогӀа леташ верг. И хьалоцурахь Икрима, Абу ЖахӀли кӀант, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Икрима. Иза бусалба дин бахьана долуш шена байӀат хьадо аша аьлла. Шена байӀат деш болчаьрций а эскар дӀа чу иккхина, летта, летта, летта цигахь дӀакхелхина иза. И ву вайн къонах, и ву вайн чӀогӀа леташ верг. Амма хьаьжча кегийчу нахана мел хаьа царах лаьцна хӀума? Икрима мила ву хаьий? И муха летта хаьий? Цо хьегна долу къа хаьий? Халид бин Валид, радияллаху Ӏанху, и ву вай къонах, и муха летта, мел летта, мичахь летта, мацуш чов хилла цунна? И хаьий вайна? Уьш бу вай бийца безаш берш вай кегийчу нахана, хӀокхо буй тоьхний, дори кхоссавеллий бохуш долу и хӀумаш дац. Таханлерчу дийнахь цхьана вода а воьдий, лата а летий, и цхьа эчиг хьа а йоккхий, юха и эчиг гойтуш, со чӀогӀа летий, ас хӀара диний. ЦӀа далахь оьзда воцуш хӀума хилар ду иза. Ког боцу и хечи а йоьхна, ша долу дегӀ дезина даьккхина летар. Бусалба ву бохуш, тӀаккха юха нохчи ву бохуш, я муьлххачу цхьа къилбаседа вай Кавказе муьлхха къомах хилча а, вай Ӏадатехь догӀуш хӀума дац и. Шен некъа у гойтуш, шен гола гойтуш, летар мийраш беттар я буйнаш беттар. Динца дац и догӀуш, я вай Ӏадатца а дац и догӀуш. И эцна леташ хилча, и хӀунда мегаш ду вайна? И метта юханехь вай дайша лелийнарг олу вай. Ткъа вай дайша лелийнарг хилча, вай дай я ког боцу хечи а йоьхна, ша долу некъа у гойтуш, летта букъ гойтуш, голаш гойтуш, нахана юкъахь, цул совнаха керста нах бела а беш, керстанех самукъа а доккхуш. Цо гойту, иза хазнех санна, галдаьлла, тиладелла хӀума хилар. Ткъа сийлалла ша ерриге АллахӀехь ма ю. АллахӀ Дала муха боху: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Ахь кхаъ боккхийла ахьа мунафикъ нахана царна лазош Ӏазаб хиг хилар. Цундела хӀунда ду царна Ӏазаб аьлча, керста нахаца гергарло леладар бахьана долуш, керста нахах дӀа а эбелла Ӏаш хилар бахьана долуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара: «لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى ولو دخلوا في جحر ضب لدخلتموها». Шу Ӏаннена Ӏийр ма дац шайл хьалха дӀабахана болчу нахана тӀаьхьахӀиттаза. Шу тӀаьхьахӀуьттур ма ду, цара баьккхинчийн ког боккхуш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш моьлкъана Ӏуьрг бахча, моьлкъана Ӏуьрг гӀур ма дара шу аьлла. Таханлерчу дийнахь и ду бусалба наха лелош дерг. Юханехь и леладар бахьана долуш дин чуьра ара а буьллуш. Керста нах бу иштта леташ, цара юкъадаьккхина ду иза. Керста нах бу иштта леташ, я къийсалуш, я ловзар тӀехьа эцу олимпиаде. Цу тӀехула ширкалли чу эгуьш. Циге ваха лаарций, дин чуьра араваьлла ву иза. Циге ваха лаарций, хӀунда аьлча ширко юкъадаьккхина, ширк даьржа, ширк лелош хӀума ду иза. И ловзар дуьххьара дӀадолалучу хенахьа, цигахь волу Зевс цхьа, кхин цхьа а масийтта дела ву церан, церан цӀераш яха а ца лаьа суна дегаза. Эцу делий цӀераш йохий, царна, цу и делой шайн и цӀуй хьаста а бой, тӀаккха дӀабуьйлало уьш ловзар. Бусалба нахана цхьаьллиг цхьана агӀор мегаш дац, ца магар совнаха, цу юкъахь дакъа лацар иза дин чуьра аравалар ду, цо тоба дан деза, шахӀадат далош дохко а волуш. Ткъа Малик ибн Анас муха боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «كان السلف يعلمون أولادهم حب أبي بكر وعمرو كما يعلمون السورة من القرآن». Асхьабаша, табиӀинша, радияллаху Ӏанхум, цара Ӏамадора шайн берашна Къуръан санна Абу Бакри а, иштта Ӏумари а сий. ХӀунда Ӏамош дара иштта аьлча, уггар хьалха и бусалба дин дӀахӀоттош цу тӀехь къахьоьгуш хилларг, иза Абу Бакр хиларх тера. АллахӀ Дала Абу Бакр Къуръан чохь а хьахийна ву, «صاحبه» аьлла. Иштта, «ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». АллахӀ Дала цу кепара Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, сурат Тавбат чохь хьастийна ву Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнций даиман чекхваьлла ву иза. Цуьнан дахар довза, и ву хьуна къонах. Юха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, пачхьалкх юхучу хенахь, юха пачхьалкх шен буйна хьаерзийна ву хьуна иза. Комаьршаллица комаьрша а волуш, къинхетамца къинхетаме а волуш, амма керстий, мушрикий, цаьрца, муртадий цаьрца хазнех санна шога а волуш, Делан дин тӀехь чӀогӀа а волуш. Ӏумар иштта хилла ву хьуна, радияллаху Ӏанху. Бусалба нахаца кӀеде а волуш, керста нахаца шога а волуш. Цаьргара хьаэца масал. Уьш бу вай къонахой, уьш бу вайн масаллин берш. Абу ЗурӀас ма-аллара: «حب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم سنة». Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша болу асхьабаш безар и ду суннат. Цундела хьуна баккъала а нийсо езаш елахь а, нийсо и царна тӀехь ю хьуна. И олимпиаде цига ловзар хӀунда боьлху хьуна аьлча, я вуьшта леташ, леташ, и хӀунда леладо, сийлалла еза, шен цӀе яккха. Ша иштта чӀогӀа ву, чӀогӀа буй туьйхира, чӀогӀа хьенех эшийра, хӀара доьхка даьккхира, юха важа доьхка даьккхира бохуш. Юха цу юкъа йовла ахчан тӀехула а, ахча даккхархьама а. Ткъа амма Дала хӀун боху: «فإن العزة لله جميعا. أيبتغون عندهم العزة», царна сийлалла еза эцаьргара боху Дала. «فإن العزة لله جميعا», сийлалла ша ерриге а шегахь ма ю боху Дала. Цундела сийлалла ма леха цу олимпиадехь цу керстанахера. цара шайна цхьа совгӀат лур дарий, цара шайна цхьа доьхка лур дарий, цхьа эчиг лур ярий бохуш. Сийлалла АллахӀегара еха, тахана хьо лахь хӀун дан валла? Цу керстанаха елла йолу эцу эчигций вогур ма ву эхарт дийнахь, цу эчигций лалора ма ву эхарт дийнахь. Цундела масал хьаэца асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум, шаьш хилла болу бусалба дин дӀахӀоттош, пачхьалкх дӀахӀоттийна, цу тӀехь гӀарчӀ чекхбевлла. Тахана вайна Къуръан довзар, ламаз, марха, кхидерг довзар, ша дерриге шаьш бахьана долуш хилла болу, радияллаху Ӏанхум. Цу кепара жайнашкахь, Шарх Усул, Ибанатул Кубра, Аш-ШариӀа, иштта кхидӀа долу жайнашкахь, цул совнаха уггар хьалха Къуръанан чохь хьабуьйцуш бу сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, уьш бу вай къонахой, цаьргара ду вай эца дезаш масал. Цаьргара масал хьаэца, ма эца масал керстанахегара. Ӏаддита и олимпиада, и кхидолу хӀума, хӀокхо буй тоьхний, дохо важа тоьхний бохуш. Цаьрга хьежар эхь ду, таханлерчу дийнахь зударий тӀехь, и берзина болу и божий леташ я уьдуш, цаьрга хьежа а оьшуш Ӏа, хӀара чӀогӀа тахана и леташ ву бохуш. Шаьш буьйсанна а, де а башхо йоцуш хан ягаръеш. Иза чӀогӀа эршо ю, иза чӀогӀа гӀиллакхехь дац, динехь дац иза, я Ӏадатехь а дац иза. Нехан борша стаге хьажар. Вай дайшкахь дуьйна муха дуьйцуш дара? Борша стаг лаг ган йиш йоцуш дӀакъовлуш вара боху. Амма таханлерчу дийнахь голаллакх хеча тӀе а йохий, ша долу дегӀ дерзина долуш лата дӀахӀуттург. Цуьнга хьовса охьаховша зударий а, хӀара вайниг ма ву леташ бохуш. Цул оьзда доцуш кхин хӀун хир дара? Нехан боьрша стаге хьежар, цо мийра тоьхна, цо буй тоьхна бохуш. Юханехь и доккха хӀума хетар а. Иза цхьаьллиг цхьа доккха хӀума дац, я динца, я Ӏадатца догӀуш дац иза. ТӀаккха меттахь догӀуш хӀунда хуьлуш ду иза? Ткъа вайна хаа дезаш дерг ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг: уггар гӀоле берш, уьш АллахӀ Дала хаьржина болу асхьаби Ӏала жамиӀил Ӏаламина сиван набийина вал мурсалина аьлла. Ӏалайхимуссалату вассалам. АллахӀ Дала хаьржинарш шен асхьабаш бу, пайхамарш, элчанаш боцуш кхидӀа берш ша берриге Ӏаламехь. «Вахтара ли мин асхьаби арбаӀа». Юха шен асхьабашах шена виъ хаьржира боху Дала: Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали а, АллахӀ реза хуьлийла царна. Юханехь царах хаьржира шена боху кхидӀа волу 10 Бадрехь хилларш, Ухьудехь хилларш, юханехь асхьабаш кхидӀа болу юха табиӀинаш. Аьлчи вайна хаа дезаш дерг и ду. Вайна хаа деза асхьаб хӀун тӀом бина, мичахь лазийна, мичахь хӀун къахьегна, вайна вовза веза Ибн МасӀуд, вайна вовза веза Абу Бакр, вайна вовза веза Ӏумар, вайна вовза веза Халид, вайна вовза веза Икрам, иштта кхидӀа а, радияллаху Ӏанхум, СаӀд, вайна вовза веза иштта мичахь дӀакхелхина, муха дӀакхелхина, цара хӀун элира, цара хӀун масал гайтира, цара хӀун къахьийгира. Церан майралла, церан къонахалла, церан гӀарчӀ хилар, уьш керста нахаца шога хилар, шайна юкъахь кӀеда-мерза хилар, и довза деза вайна, и хаа деза вайна. Керста нах церан олимпиада, церан хӀумаш, церан ширкалш Ӏадда а дитина. Цул совнаха и керстанех байракхаш хьалаоьу цара цигахь. ТӀаккха и керстанех байракх хьалаайар шеко йоцуш иза дин чуьра аравалар ду, хӀунда аьлча хӀора керстеге байракх иза тӀагӀут ду. ХӀунда аьлча керста наха, масала, шаьш цхьана меттехь толам баьккхича, шаьш цхьа хӀума хьаяьккхича, уггар хьалха ойуш ерг хӀун ю, уггар хьалха дӀатухуш ерг хӀун ю, шайн байракх ю. Эскаран хьалха йоккхуш шай, я вордан тӀе тухуш, шай я йоккха топан тӀе тухуш, я шайн духарна тӀе тухуш, я хӀун ю церан? Байракх ю. Аьлчи цу кепара иштта хӀума ду цуьнан сий деш, ахь и хьалаайар, я и хьалаайина йолуш, хьо дӀавахар иза дин чуьра аравалар ду, хӀунда аьлча керстанех уггар коьрта долу хӀуманна и цара хьалаайар, и лекха хета хьуна, и сийлахь хилла хьан. ХӀинца цхьаволчо эр ду, со и езаш вац, вац хьайн цӀахь а, хьоьга ницкъала цхьаьллиг цхьамма летаво ца боху. Иштта и хӀума ду цу кепара олимпиаде эгӀар, тӀаккха летар, ахчан дуьхьа, цу эчиган дуьхьа, я ца дуьхьа, башхо яц, иза дин чуьра аравалар ду, шен луучо цу хӀуманах тоба а дай, чекхвала, Деле верза, шена ца луург верза а ма верза, хӀунда аьлча хӀоранна ша динарг ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «Куллу нафсин бима касабат рахина». ХӀора адам ду ша йина йолу Ӏамал юй, иза шена закъалт хила. И бохург ду, эцу Ӏамалах цо жоп доьхур ду, ахь йина йолу Ӏамал хьоьгара жоп доьхур ду. Цу кепара хьо олимпиаде волу волавелла лаьллий, хьо я цхьанхьа леташ лаьллий, ког боцу хечи йохь, дегӀ гойтуш, эцу хьайн Ӏамалций хьан вогӀур ву-кх хьо, Далла дуьхьал. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна, ша лелийначо тоба а де, цу олимпиаде хьежа а мегар дац, я цигахь юкъахь хила мегар дац, иза ширкал ду. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.